Hello, dear students. Welcome, everybody. In this video, I'm going to talk about one poem that belongs to B.Ed fourth year Major English. This is from Literature for Language Development course. Under this course, it belongs to Unit 3rd, Exploring Language Through Literary Text, Best English Poetry. The title of this poem is Break, Break, Break. It was composed by one famous Victorian poet, Alfred Lord Tennyson, who was born in 1809 and died in 1892. Especially, this is an elegy. It was composed by Alfred Tennyson, who was a famous, popular poetic laureate during the Victorian period. After the William Wordsworth, he was the poetic laureate during that period. He composed this poem in the memory of one of his friends. I will discuss about this poem in detail here, so don't forget to like and share and subscribe this video. That always make you motivate to make such kind of video in the days to come. Now let's discuss. I will discuss this poem in Nepali and English version. So watch the video till the end. ब्रेक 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 भन्ने शीर्षकमा लेखिएको यस कविताका लेखक अल्फ्रेड लर्ड टेनिसन हुन्, जुन एक प्रसिद्ध भिक्टोरियन कवि हुन् र उनलाई भिक्टोरियन पिरियडमा विलियम वर्ड्सवर्थ पछि पोइटिक लाउरेटको उपाधि दिएको थियो, जसले 1842 मा यो कविता प्रकाशित गरेका थिए र उनले ब्रेक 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 भन्ने शीर्षकमा लेखिएको यो कविता वास्तवमा एउटा एलिजी हो, कसैको सम्झनामा लेखिएको कविता हो, जसमा अल्फ्रेड लर्ड टेनिसनले आफ्ना साथी आर्थर हेनरी हल्लाम, जसको 1833 मा मृत्यु भएको थियो र त्यो दुःखद क्षणको सम्झना गर्दै उनले लेखेको कविता हो यो ब्रेक ब्रेक ब्रेक, जसको अर्थ हुन्छ तोड तोड अनि तोड। र यस कवितामा कवि एकदमै निराश भएर दुखित मुद्रामा समुद्रको छेउमा बसिरहेका छन् र उनी समुद्रको छेउमा बस्दै गर्दा समुद्रको पानीको छालले नजिकैको ढुङ्गाहरूमा त्यहाँ ठोकिरहेको हुन्छ। त्यसैलाई कविले ब्रेक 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 भनेर यहाँ भनेका हुन्। र यो कवितामा चाहिँ विभिन्न पोइटिक क्वालिटीहरूको प्रयोग भएको छ। यहाँनिर ओनोमेटोपोइया ओ भन्ने शब्दको प्रयोग भएको छ अनि शब्दहरूमा राइमिङ प्याटर्नहरूको प्रयोग भएको छ। र यस कविताको सुरुवातमा ब्रेक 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 ओ दाई कोल्ड ग्रे स्टोन्स ओ सी भनेर भनिएको छ। र यसले जति बेला अल्फ्रेड लर्ड टेनिसन यो कविताको स्पिकर आफ्नो साथीको दुःखद मृत्यु भएको सम्झनामा चाहिँ उनी समुद्रको तटमा बसेर उनले समुद्रतिर हेरिरहेका थिए, त्यति नै बेला समुद्रको पानीले स्टोनमा चाहिँ ग्रे स्टोनमा चाहिँ ब्रेक ब्रेक ठोकिरहेको थियो ठोकिरहेको थियो ठोकिरहेको थियो। अनि उसले त्योभन्दा परपट्टि बसिरहेका फिसरम्यानका एउटा फिसरम्यान केटो र उसको बहिनी, उनीहरू चाहिँ त्यहाँ नजिकै बसेर रमाइरहेका थिए, उनीहरू खुसी भइरहेका थिए। र त्योभन्दा परपट्टि एउटा डुङ्गा सेलर बोटम्यान पनि आफ्नै मुद्रामा रमाइरहेको थियो। तर यता भने कविको मन दुखित थियो, उनको कुनै आवाज आइरहेको थिएन। उनीहरू खुसीको मुद्रामा उनीहरू त्यहाँ बसिरहेका थिए, रमाइरहेका थिए। र त्यति नै बेला त्यही समुद्रबाट एउटा जहाज अगाडि बढिरहेको हुन्छ, भेनिस अगाडि बढ्दै गइरहेको हुन्छ। अनि त्यसपछि कवि अगाडि सोध्छन्, उनले आफ्नो आफूले गुमाएका साथीको हात चाहिँ भेनिस भएको, हराएको, अब त्यो हात कहिले पनि फिर्ता नआउने, उनीसँग खेलेका, उनीसँग रमाएका ती सम्झनाका लहरहरू अब कहिले पनि फर्केर नआउने र सधैँ एउटा सम्झनामा मात्रै रहिरहने भन्ने उनको मनमा त्यस किसिमको दुःखद अवस्था आउँछ। उनले त्यो समुद्रमा हेर्दै गर्दा त्यहाँ रमाइरहेका फिसरम्यान बोय, उसको सिस्टर, अनि एउटा बोटम्यान सेलर र आफ्नो गन्तव्यतिर लम्किरहेको जहाज, जुन एउटा रमाइलो परिवेश उनीहरू चलिरहेका थिए। र त्यस्तै रमाइलो परिवेश सायद उनको साथीसँगको भेटमा हुन्थ्यो। त्यो भेट अब वास्तवमा सम्झना मात्र सीमित भएको छ, एउटा मेमोरीमा मात्र सीमित रहेको छ। र उनले यो भन्दै गर्दा यस कविताको अन्तिममा फेरि पनि उनले ब्रेक ब्रेक ब्रेक
at the foot of thy cracks, O sea, but the tender grace of the day that is dead will never come back to me. तर जुन साथीसँग यो लाइनले भन्न खोजेको अन्तिम स्टेन्जाले भन्न खोजेको कुरा के छ भने फेरि पनि समुद्रमा छालले ती ढुङ्गामा लगातार ठोकिएको छ अनि ठोकिएको छ र ती ठोकिएको कारणले गर्दा ती ढुङ्गाहरूमा बिस्तारै क्र्याकहरू आउन सुरु गरेको र ती जुन पहिला जस्तो नरहेको यसरी उनले भन्न खोजेको तात्पर्य के हो भने जुन साथीसँग उनले बिताएका रमणीय पलहरू रहेको थियो ती पलहरू अब उनको जीवनमा कहिले पनि फर्केर आउँदैन भनेर उनले यस कवितामा ब्रेक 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 भन्ने यो एलिजी एउटा कसैको सम्बन्धनमा लेखिएको यो कवितामा अल्फ्रेड लर्ड टेनिसनले आफ्नो साथी जुन साथी आर्थर हेनरी हल्लामन रहेका थिए उनको 1833 मा उनको मृत्यु भएको थियो र त्यो मृत्यु भएको दुःखद क्षणमा उनले लेखेको 1834 मा लेखेको कविता थियो र यो कविता 1842 मा उनले पब्लिस गरेका थिए र यस कविता निकै चर्चा पाएको थियो र क्वीन भिक्टोरियाले उक्त कवितालाई निकै प्रशंसित र प्रशंसा गरेकी थिइन्। त्यति बेला अल्फ्रेड लर्ड टेनिसन जुन भिक्टोरियन कविका रूपमा एउटा पोइटिक लाउरेट रूपमा रहेका छन् सम्मानित भएका छन् र उनको यो कविता ब्रेक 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 भन्ने यो कवितामा एउटा उनले कसैको सम्झना आफ्नो उनले मिस गरेको एउटा साथीको सम्झनामा लेखेको कविता रहेको छ। अब हामी यसको समरीज फर्म र यसको एक्सप्लेनेसन हामी यहाँनिर गर्नेछौँ। लेट डिस्कस अबाउट दिस पोएम इन डिटेल हियर। Well, this poem, Break, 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 this is a poem, especially it is an LG. It was written by Alfred Lord Tennyson, one of the famous Victorian era, that is poetic laureate of that period after William Wordsworth. Especially in this poem, Alfred Lord Tennyson, he describes an emotional impact of a person reflecting on the loss of someone when he or she cared for their, when one person misses another, then what kind of impact it goes to another person's mind there. It has presented in this poem through the imaginative way by the poet Alfred Lord Tennyson. Especially this poem was written in 1834, right after the sudden death of Tennyson's friend Arthur Henry Hallam. The poem was published in 1842. And on the other hand, although that is some of have interpreted the speaker's grief as a sadness over a lost lover, it probably reflects the feeling at any loss of beloved person in the death, like Tennyson's dejection of over losing Hallam dear. So anyway, especially in this poem, Alfred Lord Tennyson he remembers his missing friend and describe the memorable events through by sitting in a seashore here. So that is the idea in this poem by Alfred Lord Tennyson. There, in the poem, the sea is breaking on the cold grey stones before the speaker, and the speaker laments that he cannot give voice to his thoughts. Yes, the fisherman's boy shouts with his sister while they play, and the young sailor sing in his boat, but the speaker cannot express such joy. Other ships travel silently into the port, and their haven under the hill, and this observation seemed to remind of him disappearance of someone he cared for. No longer he can feel the person's touch, hear the person's voice, unlike the waves which noisily break on the rocks as they repeatedly come in. The tender grace of bygone days will never return to him. So here in this poem, in the fourth stanza of the four lines, each quatrain is irregular iambic tetrameter here. The irregularity in the number of syllables in each line might convey the instability of the sea or the broken jagged edge of the speaker's grip. Meanwhile, the ABCB rhyme scheme in each stanza may reflect the regularity of the waves. So on the surface, the poem seems relatively simple and straightforward, and the feeling is easy to discern. The speaker wishes he could give voice to his sad thoughts and his memories. So in this poem, the poet remembers his friend whom the poet misses a lot there. So in the third stanza, the poet sees the stately ships moving to their haven under the hill, either to the port or over the horizon. Either way, they seem content with the destination, but the mounded grave is no pleasant haven in contrast here. So in the last stanza, the speaker returns to the breaking of the waves on the craggy cliffs. The waves come again and again, hitting the wall of the rock each time, but for there is no return of the dead.
just a recurring of pain or loss. It is presented there by Alfred Lord Tennyson. So the way, the time he spent with his friend, the events that is celebrated during with his friend but cannot regain back. He presented this idea in this poem, Break, Break, Break by Alfred Lord Tennyson. Well, that is all about this poem, Break, Break, Break. I hope student got the concept. If you have any confusion regarding this, don't forget to comment so that I can put a reply on it. Hope to meet you all in the next video with another interesting poem. Till then, take care. Goodbye. Have a good time.